بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Цу хьокъехь Ӏелимчу нахана юкъахь къовсам болуш хаттар ду, иша хаттар. ТӀаккха уггар хьалха хьахор ду вай, иза цхьанний агӀор ца магош берш. Цхьанний агӀора и аборт ца магош берш, масалан, и доьзалхочун са кхолладелла далахь, дацахь бен дац, тӀаккха 40 де кхачаза и доьзалхо валахь а бен дац цуьнан, и бер лацаделлачул тӀаьхьа иза и дӀадаккха ца магош берш, иза имам Малик мазхӀаб ду иза. Цара цхьанний агӀо ца магадо иза. ТӀаккха бисинчарна юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза. Масалан, цхьаболчара и беран чу са кхолладаллий, дӀадаккха мегар, ца магар, тӀаккха шен бехкамаш хила безаш хилар, цу хӀуманна тӀехь къовсам бу Ӏелимчу нехан. ТӀаккха вайна хӀокху хаттарх кхета атта хилийтархьама, хӀокхунца доьзна долчу хӀуманах кхета атта хилийтархьама, уггар хьалха вай, иншааллахӀ, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис, АллахӀ маьрша ваккхийла иза, цо хьахийначунах цо делла долу жоп хьахор ду вай дуьххьара. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай салафашкара деана долу къамел, хӀокхунна къамел тӀе чӀагӀдеш, хьахор ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис ша оцу хаттарна жоп лучу хенахь, цо масех декъе доькъу и хаттар. Масалан, церах уггар дуьххьарлериг ду, иза цхьанний агӀора мегаш ца хилар, аборт я, хьарам хилар иза, мутлакъан хьарам хилар иза. Оцу берана чу са кхолладелла хуьлийла иза, я ца хуьлийла иза, я 40 де кхачаза хуьлийла иза, иза ца мегаш хилар. Иза маца хуьлуш ду, нагахь санна и ша и аборт ян гӀерташ болу наха, я, масалан, 40 де кхачаза зуда берах хиллачу хенахь, бер лацаделча цунна, цхьаболчара молха малий дӀадоккху, иза берах лацабалар, молха малий дӀадаккха хӀума хуьлу. Иза цхьанний агӀор иза ца мегаш маца хуьлуш ду, нагахь санна шайна тӀе мацалла ярна, я шаьш и доьзалхо кхабалур вац-кх шайна аьлла, я шайна къел тӀейогӀур ю-кх шайна аьлла, оцунах кхерабелла дӀадаккха гӀерташ балахь, иза хьарам ду иза. Хьарам ду иза цхьанний агӀора, иштта оцунах кхеравелла и доьзалхо дӀаваккха мегаш дац. Иштта цунах тера долуш долу кхидолу, масалан, бахьанашех, нагахь санна хилахь, иза цхьанний агӀор мегар долуш дац иза. ШолгӀа сурт ду, иза дуьххьарлера сурт дара, иза цхьанний агӀор ца магош. ШолгӀа сурт ду иза, и доьзалхо дӀаваккха магош, хӀара шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи къамел ду-кх вай ма-аллара. Доьзалхо дӀаваккха магош, и аборт я магош, оцу доьзалхочунна чу са кхоьллина далахь, АллахӀа цунна са кхоьллинчул тӀаьхьа а бен дац цунна. ТӀаккха иштта иза хьолехь далахь дӀадаккха магош. Иза маца хуьлуш ду боху цо, нагахь санна оцу шен и доьзалхо кийрахь волуш йолу и нана, цуьнан кхерам болуш хьал далахь. Масалан, и доьзалхо дӀа ца ваккхахь, иза лоьраш муха лоьраш хила безаш бу? Бусулба болуш, тешаме болуш, тӀаккха шайгара хӀуманаш дуьйцур боцуш болу лоьраш хила безаш бу уьш. Ай, бусулба динехь тешаме болуш болу лоьраш стаг маца лоруш ву, цо дина долу тешалла къобалдеш волу стаг ву-кх иза. Иштта нагахь санна и лоьраш балахь, цара нагахь санна аьллехь, нагахь санна и доьзалхо дӀа ца ваккхахь, масалан, и нана лийр ю аьлла цара аьллехь, я цунна кхин доккха зе хир ду аьллехь цара, тӀаккха и доьзалхо дӀаваккха мегаш ду боху шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис. Оцу берана чу са кхолладеллахь дацахь, берана чу са кхолладаллара хьахор ду вай доцца, делахь жумхӀурул Ӏуламаъ цара хӀун боху, оцу беран са маца кхоллалуш ду? Цунна биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа. Цунна биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа кхоллалуш ду боху. Цул тӀаьхьа нагахь санна оцу лоьраша алахь, масалан, и нана лийр ю, нагахь санна и доьзалхо дӀа ца ваккхахь аьлла. Иштта хьал далахь, тӀаккха дӀаваккха мегаш ду боху. ХӀара шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи жоп ду хӀара. ТӀаккха, амма шайх Ибн Ӏусайминс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀа шен къинхетам бойла цунах, цо цхьанний агӀор мегар дац олу цо. Ай, оцу доьзалхочун чу са кхолладеллачул тӀаьхьа, масалан, нана лийр яра-кх аьлла, даже иза лоьраша лийр ю аьллехь, и доьзалхо дӀаваккха мегаш дац боху цо. ХӀунда аьлча иза цунна чу са кхолладеллачул тӀаьхьа, и доьзалхочун чу са кхолладеллачул тӀаьхьа, иза Дийна са лоруш ду иза. Дийна са лоруш, дийна адам санна лоруш ду иза. Нагахь санна оцу хен чохь, масалана, и доьзалхо лахь выкидыш хилахь, масалан, зудчунна, и, масалан, биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа ду-кх иза. Иза дийна долуш адаман санна, шен ахкамаш тӀехь лелаш долуш, масалан, цуьнан докъа ламаз дан деза, тӀемар чу хьарчана, дахьар чу дезаш, иштта хьал хуьлу-кх цуьнан. Иза шайх Ибн Ӏусайминс мегар дац олу. Амма шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис, цо цигахь лоруш долу далил хӀун ду, уггар хьалха иза Суратул Кахф чохь деана долу дийцараха, иза Хидарса цхьа жима кӀант вийна хилла-кх цо буй тоьхна. Муса царна, Ӏалайхиссалам, и шиъ дӀавоьдуш волуша, цо и кӀант вийна, юха и вер бахьана хӀун хилла цо? Шайн дена, нанна кхераме хилла и доьзалхо. Шайн дена, нанна кхераме хилла иза, царна зе дийр долуш. ТӀаккха и бахьана лаьцна, цунах и бахьана долу дера, иза Хидарса и жима къонах вийна хилла-кх. ТӀаккха иштта СаӀид ибн Мусаййибигара еана асар хьахайо цо, цигахь хьахийна, шайн дена, нанна тоьхна верг иза вевлла аша аьлла. ТӀаккха оцунна тӀе а тевжина, нагахь санна оцу доьзалхочунах оцу нанна зе хир долуш делахь, боккъала доккха зе хир долуш делахь цунна, я и лийр йолуш елахь, оцу лийр йолуш хилар тӀехь оцунна тӀехь бу чӀагӀбелла дукхах болу Ӏеламнах. ТӀаккха и доьзалхо дӀаваккха магадо цара оцунна тӀе а тевжина. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхоалгӀа сурт хьахадо цо, кхоалгӀа сурт иза ду, доьзалхочунна чу са кхолладаллий, оцу доьзалхочун чу са кхолладаллий, дӀадаккха мега иза, ца мега аьлла. Иза дӀадаккха мегаш маца хуьлуш ду боху цо, нагахь санна оцу хӀумангахь маслахьат далахь. Маслахьат далахь бохург ду. Масалан, церах масал далийча, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи ша далош долу масал ду иза. Дарул куфрехь ю-кх, масалан, и зуда. Доьзалхочун йолу зуда дарул куфрехь ю, ша тӀаккха цигахь и доьзалхо вича, шайна иза кхаба, оцу керста нахана юкъахь кхаба хало хир ю шайна, тӀаккха бусалба динехь и хьалакхио, шайна ша ларор яц, масалан, я иштта тайп-тайпана бахьанаш хуьлу-кх уьш, масалан, иштта, масалан, чувоьллина хила йиш йолуш ю, иштта зуда чувоьллина лаьтташ зуда хила йиш ю, цо и доьзалхо вича, керста наха, масалан, цуьнгара доьзалхо хьа а эцна, шайн керсталли тӀехь кхиор волуш. Иштта нагахь санна оцу маслахьате хьаьжжина, нагахь санна иза далахь, маслахьат шегахь долуш иза хӀума далахь, цо мегар, иштта чохь мегар ду боху цо и доьзалхо дӀаваккха. Нагахь санна цунна чу са кхолладелла дацахь а. ТӀаккха хӀара шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифиса, АллахӀо маьрша ваккхийла иза, цуьнгара цо делла долу жоп дара хӀара, доцца аьлча. ТӀаккха доьзалхочунна чу са кхолладалар иза маца хуьлуш ду? Оцуьнгахь Ӏеламчу нехан къовсам болуш хӀума ду иза. Делахь а жумхӀурул Ӏуламаъ, ша дукхах болу Ӏеламнаха, иштта вай салафашкара деанарг хӀун ду? Иза оцу доьзалхочунна, тӀаккха оцу кхин оцу деана долу, Ибн МасӀудигара деана долу хьадисангахьа, цуьнан зохӀир оцу хьадисангахьа, билггал оцу хьадисангахьа билггал долуш дерг ду иза, биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа, оцу доьзалхочунна, ненан кийрахь волу, цунна биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа, тӀаккха цуьнан чу са кхоллалуш хилар. Оцу хьадисангахь иза ма-дарра. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисангахь, Бухари, Муслим чохь деана хьадис дара-кх иза, чохь ма-аллара: «إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة», аьлла. И нутфатан бохуш долу дош-м цхьаболу Ӏеламнаха дац боху иза цигахь. على كل حال، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل الله إليه الملك فينفخ فيه الروح, аьлла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала шу шайн ненан кийрахь вовшах ма хӀутту шу, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шу вовшах хӀутту, дуьххьарлера 40 денахьа, иза шайн ден букъ чуьра арадолуш долу хи ду иза. Цул тӀаьхьа цӀийнан улх хуьлу цунах боху, цӀийнан улх хуьлу. Иза, и цӀийнан улх кхин 40 дийнахь хуьлуш ду иза боху, иза сгусток крови ю-кх иза. Юха цул тӀаьхьа, ثم يكون مضغة مثل ذلك, иштта цул тӀаьхьа жижиг кусок кхоллало цунах, иза 40 дийнахь кхоллалуш ю иза аьлла. ТӀаккха иза и ненан кийрахь долу доьзалхо кхоллаваларна сурт ду иза, хьадисангахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина. ТӀаккха Къуръан чохь деана аят ду цу хьокъехь. Къуръан чохь деана аятангахь ворхӀ мархьалат хьахийна цигахь Аллаху субхьанаху ва таӀала. Ӏала кулли хьал, хӀара чулацам болуш дерг хӀара ду-кх цигахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шун хьадисангахь, хӀокху хьадисангахь билгал ма дарра. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Аллахо малайк даийта боху, فينفخ فيه الروح. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо цуьнан чу са кхуллу, ай Аллахьан пурбанца цо цуьнан са кхуллуш ду цуьнан чу аьлла. ТӀаккха и биъ бутт баьллачул тӀаьхьа цуьнан чу са кхуллуш ду, и са кхоьллинчул тӀаьхьа иза цуьнан ахькамаш дийна долуш долу адамийн санна ахькамаш хуьлуш ду цуьнан. Цхьадолу хӀуманашкахьа, цхьацца кӀезиг хӀума доцург, масалан, диеттангахь, кхидолу хӀумангахь, цунах. Цундела вай салафашкара деана кхин, масалан, церах Ӏали ибн Аби ТӀалибгара, тӀаккха Ибн Ӏаббасигара, тӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаб, цаьргара деанарг хӀун ду? Цара и ненан кийрахь волу и доьзалхо, цунна и чу са кхолладаллий, ай, и биъ бутт бу-кх иза. ТӀаккха цхьаболчара ма биъ бутт, кхин 10 де дала деза аьлла. И хан доьзалхочун чу са кхолладаллий иза дийна адам лоруш дац аьлла цара иза. Дийна адам лоруш дац аьлла иза цаьрга хоттучу хенахь, и доьзалхо дӀаваккха мегий аьлла хаттар хилла и деш долу хаттар. Я, масалан, стага шайн хӀусамнанца марзо оьцучу хенахь, и шайн хӀусамнана берах ца хилийта ларвалар хоьттучу хенахь цара, цаьрга хаьттинчу хенахь цара, и оцу доьзалхона чу са кхолладаллий, иза дийна адам санна лоруш дац, магош санна, цара и магош санна и доьзалхо дӀаваккха, иштта цаьргара деана, вай салафашкара деанарг ду. ТӀаккха Ибн Раджабса, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо оцу хьадисан шархь дечу хенахь, оцу шайн ДжамиӀул Ӏулум вал Хьикам волчу жайна чу хьахадо цо, цхьаболу Ӏеламчу наха, цо боху, цхьаболу фукъахӀаша, цхьаболу Ӏеламчу наха зудчун магош ду боху цо. Зудчун магош ду, шайн кийрахь волу и доьзалхо дӀаваккха, цунна чу са кхолладаллий. Оцу доьзалхочунна чу са кхолладаллий, иза дӀаваккха магош ду боху цо. ТӀаккха цара иза стага, масалан, шайн хӀусамнанца марзо оьцучу хенахь, и шайн хӀусамнана берах лаца яларх, ларваларх тардина цара иза боху цунах. ТӀаккха, масалан, иза Ӏеламчу нехан ижмаӀ йолуш, ижмаӀ ю аьлча, нийса дуй хаьа иза, делахь дукхах болу Ӏелам нах, тӀаккха вай сахьабашкара еана асарш ю, иза стага шайн хӀусамнана доьзалхочунах хиларх, я доьзалхочунах лаца ялар, цунах ларвала магош. ТӀаккха оцунах тардина цара боху. Делахь иза гӀийла мнение ю боху Ибн Раджабс, гӀийла мнение ю боху. ХӀунда аьлча доьзалхо иза цуьнан 40 де кхаьччул тӀаьхьа, я цхьаболчара ма-аллара, иза и 40 де кхачале дуьйна аьлла цхьаболчара, цуьнан сурт ша иза, масалан, и доьзалхо ву-кх аьлла, цуьнан и сурт хӀоттала дӀаволлуш ву иза, и ненан кийрахь долуш долу доьзалхо. ТӀаккха иштта деана кхидолу кхин хьадис хьахадо цо. Иза и Хьузайфат ибн Асидигара деана хьадис, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Цо оцу хьадисанга хьахийна, доьзалхо, ненан кийрахь доьзалхо хӀоттавалара, 42 денахьа, оцу хен чохьа и кхоллам цунна кхочуш хуьлуш бу аьлла. И доьзалхо хӀоттавалар, адамийн суьрте иза вар. Делахьа, Ӏилманчу наха шайх Мустафа Ӏадавис, масалан, оцу хьадисан цо хӀун олу? И дуьххьалера хьадис, Ибн МасӀудигара деана хьадис цо хьахадо, иза оцу биъ бутт чохь кхоллуш хилар и доьзалхо, тӀаккха хӀара хьадис хьадалдой, цо царна юкъахь жамӀ дой, шина хьадисан юкъахь жамӀ до цо. Цо хӀун боху, иза доьзалхо, иза хӀинца окху Муслим чохь деана долу хьадисангахьа, къаьсттина Муслим чохь деана долу хьадисангахьа, Хьузайфат ибн Асидигара деана хьадисангахьа, иза и доьзалхо кхоллаваларна цуьнан начальный стадий ю боху цо иза, начальный стадий ю иза. Ӏала кулли хьал, даже оцу хен чохь иза кхолладелчий, и доьзалхо кхолладелчий, оцу хен чохьа шайна тӀехьа шариӀатский ахькамаш лелаш долу хьал дац иза боху цуьнан. Амма биъ бутт кхаьччу хенахьа, биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа, цуьнан чу уже са кхолладелчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шайн шариӀатский ахькамаш лелаш долу хьал хуьлуш ду цуьнан боху иза. Иштта оцу юкъахь жамӀ до цо иза. ТӀаккха иштта Ибн Раджабса юха цул тӀаьхьа, и билгалдинчул тӀаьхьа, и хьахийначул тӀаьхьа олу цо, шайн мазхабехь болу Ӏелам нах, ай, имам Ахьмад мазхабехь болу Ӏелам нах бу-кх уьш, цара билггал аьлларг хӀун ду боху? Иза зудчунна шайн кийрахь достур и доьзалхо, цунах оцу цӀийнан улх хиллачул тӀаьхьа, ай, иза сгусток крови хиллачул тӀаьхьа, 40 де дӀадаьллачул тӀаьхьа ду-кх иза, масалан, берах лацаеллачул тӀаьхьа, 40 де дӀадаьллачул тӀаьхьа, цӀийнан улхана, кху цӀийнан улх кхоллуш ю цунна кийрахь. И цӀийнан улх кхоллаелча хенахь, и доьзалхо дӀаваккха мегаш ца хилар тӀехь бу боху цо, шайн мазхабехь болуш болу Ӏелам нах. ХӀунда аьлча и дуьххьарлера 40 дийнахь иза нутфа ю иза, ден букъа чуьра арадолуш долу хи ду иза. ТӀаккха, амма цул тӀаьхьа дерг мегаш дац боху цо иза. ТӀаккха хӀокхунна къамелах хьакхеташ верг хӀун хуьлу, и дуьххьарлера оцу 40 дийнахьа иза мегаш санна, и доьзалхо дӀаваккха мегаш санна кхета цунах. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха цу хьокъехь хӀун хьахийна цара, шайгахьа маслахьат долуш хӀума далахь, нагахь санна маслахьат долуш хӀума далахь, тӀаккха мегар ду аьлла цара, иза и дуьххьарлера 40 дийнахьа доьзалхо дӀаваккха. Масалан, молха мел хуьлийла иза, я кхидолу хьал царна. ТӀаккха хӀокху къамелаха вай хӀинца доцца аьлча, цу хьокъехь дукхахболу Ӏеламчу наха хьахийнарг ала мегар долуша, масалан, церах бу Абу Хьанифа мазхабехь берш, ШафиӀи мазхабехь берш. Цара иза и дуьххьарлера, и 40 ден чохьа, и доьзалхо дӀаваккха магийна цара. ТӀаккха цхьаболчара оцу доьзалхочунна чу сакхвалдалли дӀадаккха мегаш ду аьлла, дӀаваккха мегаш ду аьлла доьзалхо, масалан, иза Рамлигара деана имам ШафиӀи мазхабехь волу Ӏеламчу нах, цо Нихаятул Мухьтаж боху жайна чу хьахийна, и чу сакхвалделлачул тӀаьхьа доьзалхо цхьанний агӀор дӀаваккха мегаш дац аьлла цо, цхьанний агӀора мутлакъан дӀаваккха мегаш дац аьлла цо. Амма цул хьалха, ай, доьзалхона чу сакхвалдалли, иза, и доьзалхо дӀаваккха мегаш ду аьлла. ТӀаккха юха вай заман чохь болу Ӏелам наха, юха иштта СаӀудехь йолуш йолу Ладжнату Даима бохуш йолу Ӏелам неха, церан юкъ иза, церан шамил бу Ӏелам нах гулбелла болуш болу меттиг юкъ иза. Цара ца магийна, 40 де даьллачул тӀаьхьа доьзалхо дӀаваккха ца магийна цара. ТӀаккха доцца аьлча, валлаху аӀлам, вай дуьххьара хьахийна хилла долу шейх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифиса, оцо хьахийна хилла долу хӀума, эцунна мелла дог тӀетевжаш хьал ду-кх цигахь цо бохуш дерг, вай салафашкара деана долчун царний, вай салафашкара деана долчун царний мелла цхьаьна догӀуш хетало цигахь дерг. Валлаху таӀала аӀлам ва аӀлам.